Singaxesha socela abantu abanobungqina. Haleluya, haleluya, Hallelujah. Sohlabela nje umhlabelelo ethi abantu abanobungqina bezingaphambili. Haleluya. Wababiza bonke uNowa, abakhweli anawe. Sathane uyathanda into zakho zibe phezulu. Haleluya. Hallelujah! Oh Jesus! There is power in the name of Jesus! Power in the name of Jesus! Yebangcwele, nithi ukhomanda egameni likaYesu kodwa kunje. Andiqondi. Hallelujah. There is power in the name of Jesus! Power in the name of Jesus! Power in the name of Jesus! Peace in the name of Jesus! Peace in the name of Jesus! Love in the name of Jesus! Love in the name of Jesus! Success in the name of Jesus! Healing in the name of Jesus! Hallelujah! Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Jesus! Hallelujah! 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 Jesus! Sengathi Jesus. ndingamemeza kakhulu. Hallelujah! Sengathi ndingamemeza kakhulu. Hallelujah! Ndicela nje honorishe umoya ongcwele khona kule ndawo. Hallelujah! Ndiyambulisa ke uApostle Mpela ngegama elihloniphekayo uJesu Kristu. Hallelujah! Ndiyacela nje simhonorishe ngezandla ezinkulu, bangcwele. Ithi ke incwadi yeBhayibhile, abo basemagunyeni siyabathobela. Hallelujah! Ndiye ndibone uSunday school eshiyekele, ihlala phantsi, so ndiye ndingazi noba ke phaa kuSunday school xa kuthiwa kuqhwabelwa inkokheli baye bathi kanye bafundiswe njani bona. Haleluya! Kodwa ke ndiye ndibone phaa abantu baza hayi bahlale phantsi uSunday school angawarisheki. Haleluya! Bangcwele, ndiyababulisa ootata. Haleluya! Ke tata uMagoda, mna ke ndingumntu onesikhwele, ndiyakhweleta mna, me ndiyakhweleta. Mustek Magot, Mama Magot, Mamkwebane yedwa. No! Stop! Hallelujah! Athi mntana Magot naye, ndibulisa isithandwa sami. Oyiba mna no dololo. Yini ndinaso? Ndinaso isithandwa lokhu mna. Alright. Yabona namhlanje ndiye kuthi ootata bonke. Hayi, ndibulisa isithandwa sami bethu. Yabona ongezanga nesakhe. I'm sorry. Mna ndithe sam sibuya kwinight. Ndathi ukuba ndiyobulisa nam yini? Kunento abantu bebuliswa ke. Hallelujah! Kodwa ke nam utata uGwebani ndiyambulisa. Akumandi. Oh, akumandi. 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 Mama, ngathi yashumayela mama. Akumandi eJesu. Kuqonda uba nexesha elilophuma kwenkonzo awunawari. He is here. Uyayiva? Uyayanda, uyayibona la. Angazuthi uyibona ngopheka lady. Hayi, he is here. Sithandwa sami ke siyabethana. Sisithandwa sami esiya. Bangcwele, ndibulisa bonke oomama. Nibe nejelasi. Abathandi abantu bangenajelasi. Yiba nejelasi. Yho. Jealousy sometimes iyanceda, kodwa le i-right. Le right. Le right. Hayi ke mandibulise ke bethuna utata uMagoda nomama Magoda. Ngiyakufuna. Ndalibala ubulisa umfundisi kaloku. Sithandwa sikho. Fish galala. Bathumela nje onarish mama wethu. Uma umfundisi uPinta sinaye apha endlini. Hallelujah. Hallelujah. Zimali ke zakaJehova izinto. Hayi zakhaleza sithi. Hallelujah. Bangcwele ndibulisa wonke umuntu okhona endlini. Ndinovuyo ndinothando. Hallelujah. Hey ndiyababulisa abahlabeleli. Ndiyababulisa bethana niyayenza into. Mna ndiyathanda incoma. Kodwa niyayazi mani ndinzima so. Kodwa niyayenza mani. Ndithi nimane ndiphantsi nindilift. Nithi hallelujah. Qhubekani. Qhubekani. Yebethina nje mfundisa ihlobo sami. Hayi! Wamkelekile. Sithini ke lo nxa sibiza? Manje ngichelele. Sibulisa isipho no no no. Samkena uma umcholo. Hallelujah. Jabulisa igama lomfela uJesu Kristu. Hallelujah. Ebangcwele. Mamelani yazi uThixo ithi. Ithi lento. Ninje ke nini disturb. Ndizisa ubungqina apha. Oh Jesus. Ebethina ndizisa ubungqina. Ndike ndathi ndihambile apha. Ndahamba ke ndaphangela. Nxa ndibuya emsebenzini hayi ndikhawulelwe ke apha uba ndiyothenga into edurayo. Heyi, zadura into zesikolo. Into ethenga into edurayo inqoma intliziyo yam. Nangoku ndiyithenga iphantsi. Sihambe sihambe siye eShoprite. Ngale ntliziyo iphantsi. Xa ndifika phaa eShoprite ndiyabhatala, ndibona kundibonela eshani lam. Cofa ifowuni yam serious. Ndikhangela neebhalansi enzela uba kungathiwa decline yonke le nto. Hallelujah. Ndisayikhangela ke le bhalansi athi lo mama abantwana abanintsi apha umlungikazi shem. Athi ndingakubhatala ngapha ndiqonda andikwazi ukuphendula mna ndodwa ndibhizi. Sibhatale ke ndiphethe iincwadi ezimbini ke ezi zintathu. Ndingazikwazi vele ezibale ezantathu shem. Qha ngoku into ebindistresa yileya ivele yathi 400. Bindistrese lebancwadi. Kheyike 450 yonke into enye iye emntwini omnye. Ngoku nantsi ke ngoku uThixo esithi hayi wena ukhangela iinto ezincinci nantsi izobuya imali. Ndithe ndisamile ndibhatale ezi ndigqibezele ezi ncwadi abuze uba uzigqibile iinto zesikolo. Ndikhawuleze ndibona hayi balunga ubuso. Ndithi no no yho nditsho ngomkhulu yamazi ke laa nto ngaselatini yam no no finish. Amkhwethu lapha ecangkwam brothers athi go take. Okay. Yho! Jesus, hallelujah. Hayi bethuna ke umntana ulungile akadibanga nomosha. Xa ifika phaya azithathele i-brown cover. Oh yini ba? Ndibaleke ndithi uyomkhalela. Mama ndizibona. Yho, ndikhona asanathi. Ndibambe noshota ngento phaa endlini. Nkosi yam, nam ngoku zibalekile. Ndithathe noba zii-files zintathu khona. Iyashota ngale zi-files zintathu. Kuthiwe everything. Ndayiyeka everything. Ndathatha ezi files zintathu khona. Nkosi yam, bethuna njengoba nguJehova. Ingxaki uyilungisa ngengxaki. Ngoba ndiyibona usengxakini. Heyi, ndithe kuye ke ukungqina ke umntanam. Uyabona xa uhamba kakuhle kuJehova. UJehova uyazibonakalisa. Hallelujah. Ngamaqithiqithi lana akubonisayo uba wenza kakuhle kuJehova. Hallelujah. Ndisabubuyela kukhulu kum. Kukhulu ngoba kaloku ndiye ndithi nqona uba eyi bethuna laa bhuti ndingamvuyisa njani. Uyazibona nazi izinto uJehova xa ndisithi uyeke nje uba yabona xa ungaqhelanga kaloku uba kuke kuthiwe thifi uyaqonda uba ubhidekile sawuthini inoba yinyani. Okusebaqonda uba ke bethu uthathe iifayile ezintathu, hayi mandi ndikuthengele netshokolethi. Yahamba netshokolethi for uhamba uhlafuna ke kwezo fayile zintathu. Kodwa ndizobonga uJehova. Uthe umama ucacise okuninzi okuzayo kulo nyaka. Mna ndibona nje bangcwele uJehova ondincedayo. Hallelujah. Zingakhona zona iziphithiphithi, ziphithikeza le nto izayo, vele ibingazoza ihamba free. Udevil yena ekhona ufuna uphithikeza nje, adileya, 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 ubone ngathi uyaphithizela, uyaphithizela. Hayi, kuyalungiswa. Haleluya! Ukuba kunokulungiswa indlela, iimoto azihambi ngendlela e-right ngoba ikhona icala elilungiswayo. So ngoku kumane kubakho zifune zime, zilinde ezinye. Uyapenika ngapha, ndilethe emsebenzini, kukho lena ngoku funeka igqithile, uyayiba. Zinto zikaJehova ke. Ndijonge loo nto apha endleleni yam, ndithi, hayi mani, zikhona into ibona kukhona engaphi indlela elungiswayo. Ndizobonga lo Jehova ulungisa indlela. Amen. Bubungqina ke obu obasefawunteni, ngoba kuthiwe ziyebuya, ziyebuya. Alright, ekugqibela laa tata umane ke oko emane ndihlelele, andinxi ngebe mane kubalisa imbali yam ke ngathi andisekho. UMamkhobane waye hayi, wathi, ha, ikhona ingxaki. Kuthe lona mama oko wawu ye tata, yandihlala le ndaba le uyithethileyo, yandihlala. Xoleni kamana kho bantwana, yandihlala le nto. Kwathatha umakoti mansithi, ye mama, wawu aqonda, yhu, yinyani le. Bancele yayiqala ibhizinisi, iqalile ngoku, hayi sukeni. Wena uthi wawuneziphasi, wawunentonto, uyaziwa nje nasevetsana uba wawu ihambe imoto evezayo, ihambe imoto. Haleluya! Short uba ndiyoyipolishisa, ibuye ishayina, ningayiboni ibili ibelangeni, iyigalele ipolish, ithi bayigalele, bayityabeke, iyahamba, ziyabuya. Haleluya! Bethuna siyebuya. Yabona ngoku ndijoyine two yebhizinisi. Ndithengisa amaphela ngoku. Ndizothengisa enye yezenye i-order. Niyeva? Hey, ziyebuya. Ndithengisa into zamaphela. Niyazazi ezi. Ndithengisa into zamaphela. Niyabona le? Niyazibona ke zinto njengeni. Hayi, hayi, ngiyafuna siyeza ngawo. Ndiyekile uposta ibuku, umama uthi, ha, ziyaboyisa. Ngoku xa ndiposta iyeza loo nto. Ndizawuvele ndiyawufuna esa status. Ubo. Hallelujah. Hallelujah. Sibonga ukwazi ukuthi uJesu nguye ummeli. Usinxusela imihla ngemihla. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Haleluya. Itheni nizogeza le mic. Haleluya, xa ufuneka ibanjwe ndim. Haleluya. Haleluya, ndiyabulisa abangcwele, umambo Silumpela egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Bendicela simhloniphe umama nje ngezandla. Haleluya. Bendicela sisamile nje sihloniphe umama uPeter egameni likaYesu. Haleluya. Omama bonke sibahloniphe ngezandla egameni likaJesu. Haleluya. Ndibulisa ootata, haleluya, nabo sibahlonipha ngezandla egameni likaYesu. Haleluya. Haleluya. Yo, le mic. Haleluya. Ndiyabulisa, ndibulisa. Ndibulisa abantu abatsha egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ndibulisa wonke umntu olapha endingambananga egameni likaYesu. Haleluya. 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 Ndinesikhwele. Haleluya. Haleluya. Ndinesikhwele. Kwelinye ibandla endandike ndaya kulo. Haleluya. Uyabulisa umntu ongekhoyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyabuliswa kwelinye ibandla umntu ongekhoyo. Haleluya. Sanukwenze intliziyo ebuhlungu, ndiyambulisa owasekhaya. Haleluya, haleluya. Please, haleluya. Uya ke umama Makhekhe egameni likaYesu. Uyabuza omnye weyouth, hayibo sisikhali, unguMakhekhe nyhani? Ndithi, mntanam, ndinguMakhekhe. Oh, andiyihlekanga, asotsho. Hayibo nyhani, serious le nto yakho, unguMakhekhe? Ndithi, mnana, ndinguMakhekhe ngoku. Haleluya. Ublame ke intloko yalapha ekhaya. Haleluya. Yiyo ethe ndinguMakhekhe. Haleluya. Ndifuna nje ukubulela uThixo, bangcwele, kukuhle empilweni yam. Hallelujah. Amen. Ndiyafuna ukumbulela uThixo, kuhle empilweni yam. Bendikade ndibambekile, ndinestress. Haleluya. Kodwa ke uThixo bethunana uyambona umntana wakhe. Haleluya. Ndiziva ngoku kwezi veki kusothuleka, kusothuleka. Haleluya. Xa ndisiva ngapha, ndive ngapha. Haleluya. Iyenzeka le nto. Haleluya. Ngegama likaYesu. Haleluya. Ah, Jesus. Haleluya. Ndifuna ukuthi nje ndiyanithanda bethunana, ndiyanithanda kakhulu, maFountain amahle. Haleluya. MaFountain amahle, ndiyanithanda kakhulu. Haleluya. Into endoyikisayo ke ngomnana, ifemeli yam ezilalini ingathi izawugcwalisa iteksi. Haleluya, haleluya. Yoyika ingathi izawugcwalisa iteksi, ithi ifuna ukuza. Haleluya, haleluya. Ndiyambonga ke uJehova ondigcinele umsebenzi. Haleluya. Yima tata, yima, yima, ntokoza ndigqibe obu bungqina kuye ndibuphosile. Haleluya. Ndithe kumaneja, haleluya, ndiya emaXhoseni. Haleluya. Ndaya emaXhoseni futhi ndabuya kakuhle shem. Haleluya. Qha ke wona wandibekela amasuku. Haleluya, uba ndiye ngoko, ndibuye ngexesha elithile. Haleluya. Emveni kwam caba kukho omnye ke ngonana ebengayanga emsebenzini, but eberipotile kayi-one. Haleluya. Yena kuthiwe makasosahlale phantsi. Haleluya. Mna lo ke belovile. Haleluya. Ndade ndagqithisela kwi-3 days. Haleluya. Khange kubekho into ixoxisayo. Ndibonga uJehova. Jesus. Jehova, ngunyaka wam lona. Haleluya. Ngiyabonga. Thank you, Holy Spirit. Bendicinga uba ndizawuncela ngelaa xesha. Hey. Yeliya. Qha ke ngoku ndisendatsha, zikhona izinto eziye zimtshise emntwini, azive ukuba angahlaliseki esithubeni. Jesus. Ndiye ndatsha ngazinjengwe siyam, andihlaliseki tu, ndiyatsha. Elaa xesha lokunyuka kwam apha lizawufika kudala. Hallelujah. Praise the living God. Halleluya. Amen. Ndingqina nam. Amen. Ewe, ndisindisiwe ke bangcwele, izono zam zixolele ngoNkosi uJesu. Ndiyamthanda uThixo ke, ndisamthanda nanamhlanje and iyayinceda ke impilo yam kakhulu. Hallelujah. Amen. So ke ngoku bendizawuthi ke ngoku kwezi ntsuku sizawubona izinto ezinkulu, ndinixelele. Nizawubona abantu bephakama phantsi kwalaa nto. Ntoni laa nto egquma umntu? Ntoni laa nto? Iveyili, iveyili. Niyawubona umntu evela phantsi kweveyili, asithi Ngokwakhe. Jonge izintsuku, bazalwane, ezi ntsuku ndiphakanyiswa nje le nto kuba ezi ntsuku esiphila kuzo. Siyabulela ke uThixo omhle ophakemeyo kumandi nje entliziyweni yam bangcwele ukumkhonza uThixo. Sikule ndawo kufuneke sibe kuyo and siyenza le nto ekufuneke siyenze. Ndiphakanyiswa nje kulonwabo phaa phantsi elokuba endlini kaThixo kufanele kube nje. Bangcwele endlini kaJehova kufanele kube nje. Ithi nababuya emsebenzini abafana nathi qonda uba akulaleki kuthi masiye khona. Uyabona ke le yokuba ithi nxa sibuya emsebenzini singene ezingubeni ayiyongo. So iba khona ke into emphushayo umntu ukuba makabaleke aye endlini kaThixo. So ndifuna ukuthi ke ngoku endlini kaJehova kuba nje. So entliziyweni ke yam kwamnandi ke ngoba kaloku sisuka emakhayeni ahlukileyo abangcwele, sifumana izinto ezihlukileyo, nanxa sivuka ngezinto ezihlukileyo, but ikhona le nto imnandi ethi nxa usuka endlini kaThixo usuke uzive uba ubuya wonwabile. Ubuya wonwabile ngoba siphakathi kwezinto ezininzi, sinqunywe zizinto ezininzi. So nxa ithi nxa uphuma endlini kaThixo uzive uba noko wonwabile, ibalulekile laa nto. So ndiyambonga ke uThixo kakhulu omhle ophakemeyo. Andilazi ke ngokuba ezinye izinto nisube nizithatha phi, ngoba kaloku sike nithethe into endingazaziyo mna. Mna ndiyazi uMamakhekhe, nina niyazi ezinye ndingazazi. Kanti nizifumana phi ezi zinto mna ndingazazi? Nizifumana phi? Mhle ke uThixo ulungile. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mina ndicela uba ndinikeze u-MC esezawungena egameni likaYesu Kristu. Nimve uba kutheni evutha kangaka nje egameni. Zikhona isizathu esimvuthisayo, kodwa ndithe nje namhlanje kunesizathu esimvuthisayo. Khawunike sona esi sizathu esimvuthisayo kangaka, sibone uba bazawuvutha nabona njengoba uvutha nabona. Haleluya, haleluya. Ndiyabulisa, amen. Bendibulisile ke, haleluya. Ndizawubulela amandla kaThixo, haleluya, ukuba ndifumene isikolo, haleluya. Ndizobulela ke uba ndifumene isikolo. Ezibuhlungu ke ngokuba ndiyahamba namhlanje ndiye esikolweni because ndiyaqala ngomso. Kodwa ndizoba khona ngemini enkulu, then ndiphinde ndibuye ke xa ndivalile esikolweni. Ngemini enkulu ndizoba khona, then ndiphinde ndihambe ke ngoku. So ndiyahamba namhlanje apha enkonzweni, ndiyahamba. So ndizobulela uThixo ke ngoba ndinike isikolo. Haleluya! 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 Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. Hallelujah! Hallelujah! Oh Jesus, thembekile. Hallelujah! Ndiyabulisa ngegama lomfelwa kaYesu Kristu, ndibulisa umama umpostile uPera, ndibulise umama uPeter, umama umfundisi uPeter ngegama lenkosi enguYesu Kristu. Haleluya. Ndibulisa koomama ngegama lenkosi enguYesu Kristu. Haleluya. Ndibulise kutata uGwebane nomama uGwebane ngelihle igama lomfelwa kaYesu Kristu. Ndibulise kutata Magoda, ndibulise nakumama uMagoda ngegama lenkosi enguYesu Kristu. Haleluya. Ndibulisa koosisi, koobhuti, kubantwana abancinane, worship team, keyboard player ngelihle igama lomkhulu wam unguYesu Kristu. Haleluya. Ndingumama umcaciso bangcwele, ndisasindisiwe. Haleluya. Ndiphakamile ke bangcwele, andazi noba ndiphakamele ntoni. Qha kukhona into ethi mangahlali apha. Kukhona into ethi mandingahlali apha. Haleluya. Kusekuhle nje bangcwele empilweni yam, kusemandi nje bangcwele, unyaka uqaliwe bangcwele. Haleluya. Ndibona okuhle kodwa. Haleluya. Ewe, siyakufumana nokubi, ngoba nayo incwadi yeBhayibhile ithi masingalindeli okuhle kodwa. Haleluya. Ukuze kuzinze okokuhle kufanele sibuye sichukunyiswe. Haleluya. Sikufumane okubi bangcwele. Haleluya. Ndizobulela kuThixo sandigcinile bangcwele. Yazi ukulala nokuvuka nje kuyinto enkulu bangcwele. Haleluya. Ngoba banintsi bebefisa ukuvuka beze kule ndawo esikuyo kodwa balifumananga elo thuba. Thina silifumene kumele simdumise uJehova bangcwele. Haleluya. Sibulele ngoba uthi phayana kwindumiso zikaDavide, mbonge uJehova mphefumlo wami, ubonge nako konke okungaphakathi kum. Haleluya. Ndiyithanda kakhulu ke laa ndawo, ivele indikhuthaze ukuthi noma kwenzeka ntoni kodwa kuthiwa masibonge yena uThixo ngoba nguye yedwa onako owaziyo. Haleluya. Ndiyabulela ke bangcwele. Enkosi. Haleluya. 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 Hayi, ndayikhupha yonke, ayiphelelanga. Haleluya. Haleluya. Jesus. Haleluya. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Ndibulisa umoya oyingcwele ophakathi kwethu ngokuzithoba okukhulu. Bendicela simqhobele isandla. Simbonalisheni njengesandla kukhona abantu phakathi kwethu ngokufika kuKristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulisa ke umama wethu the Lady Apostle impela lihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndizawucela siphakameni simqhobeleni izandla. Hallelujah! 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 Kumele ngoma ethi ubuhle balenzwakazi. Hallelujah! Nawu uyana ke. Hallelujah! Khayozakazi. Hallelujah! Sisithalafono. Hallelujah! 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 Ndibulisa ke umama womkhosi uPeter. Hallelujah! Akehle uPinki. Hallelujah! Hallelujah! Ndisibanono. Jesus, hallelujah! Ndiyazikholelwa izandla umama wethu. Hallelujah! Hallelujah! Ndibulisa umama uGwebani notata uGwebani. Hallelujah! All protocols observed. Hallelujah! Jesus. Ndibulisa omama bonke. Hallelujah! Hallelujah! Ndibulise ootata, oosisi, oobhuti, iSunday school nabantwana abancinci abangakwazi uzithethela enkosini. Hallelujah! Ngokukhethekileyo, hallelujah, ndibulisa ke utata apha ekhaya. Hallelujah! Umama wam. Hallelujah! Jesus. Ndibulisa isithando sam. Hallelujah! Hayi, ndisiphiwe bazalwana, ndisibanga. Hallelujah! Ndiyambulisa ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha, utata uMagotha. Hallelujah! Lume apha ngomama uMagoda. Hallelujah! Ndizobonga abangcwele amandla kaThixo. Hallelujah! Endithandile. Hallelujah! Endithande nasekhayeni endingafika kulo. Hallelujah! Wasuka waluthando nje. Hallelujah! Ndiyakhunjulwa nje nangona ndihleli iintsukwana nje ezimbalwa kuthiwa mandibuye. Hallelujah! Hayi, ndiyahamba nabangcwele. Hallelujah! Ndiyamka. Ndiyamka nam namhlanje. Hallelujah! Jesus, hallelujah! Hayi, ndiyadlala bangcwele. Hallelujah! Ndizawucela usisilumkazi uma apha ecaleni kwam. Hallelujah! Azongqina. Hallelujah! Ndibulela ke amandla ke kaJehova. Ndibona nabantu basekhaya apha. Hallelujah! Ngabantwana basekhaya abangcwele. Ndiyavuya uSinawe, uInam, uAmila. Hallelujah! Inhliziyo yam ithi cosololo kamnandi. Hallelujah! Andizuthi balandele mna. Hallelujah! Balandele uJehova. Hallelujah! Ndiyambulela ke uThixo ongenileyo kuSinawe. Sinawe phakathi. Hallelujah. Sunday school yalapha ngena. Hallelujah. Ndiyambona ke ngoku uyarhuqa ke ngoku naye. Tsalile ithu yakhe yonke. Hallelujah. Ungadinwa mntasekhaya, uyeva? Ungadinwa sisi. Hallelujah. UThixo akufihle, ndifuna ndixelele nje wena. Hallelujah. Ndiyambulela ke uThixo bangcwele nangani nonke. Hallelujah. Uthando. Nesapoti enasibonisa yona ngolwasuku lukhulu. Haleluya. Ndiyaqala uzuma apha. Haleluya. Heyi, ayiqheleki le ndawo bangcwele. Haleluya. Ndidibane koyika okukhona. Haleluya. Ndiyambulela uThixo kakhulu ngani. Haleluya. Ngase anigcine, anifihle, ningayeki nakomnye. Xa kevelelwa yinto enkulu entle kangaka esuka kuThixo, ningamyekeleli, nimphakamise ngohlobo eninandiphakamisa ngalo mna. Haleluya. Ndiyambulela ke uThixo, yanga anganani kude kube ngaphakade. Amen. Haleluya. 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 Glory to Jesus. Mandithathe ithuba ndibulise umoya ongcwele okhona phakathi kwethu ngelihle igama lenkosi umfeli wethu onguYesu Kristu waseNazaretha. Ndithathe ithuba ndibulise umama umpostile uMpela. Haleluya. Ndiyamthanda kakhulu. Haleluya. Ndibulise umama uPeter, ndibulise utata uGwebani nomama uGwebani ngelihle igama lenkosi. Haleluya. Ndiyazithoba kakhulu abantu abadala. Haleluya. Ndibulise utata uMagoda nomama uMagoda nomama uMcholweni nomama. Haleluya. Bonke oomama ndingababalulanga. Haleluya. Ndibulise ulutsha lonke luphela, young and old, Sunday school. Haleluya. Ndibulise ukeyboard player ne-worship team nomphathi wohlelo. Haleluya. Bangcwele, ndicela nindiqhwabeleni izandla ndikwazile ukubulisa namhlanje. Ndastruglisha ekubuliseni. Haleluya. Omi phambi kwenu ke bangcwele nguLumka Mgqada. Haleluya. Usindisiwe, uyayithanda kakhulu inkosi. Haleluya. Nam ke ndafunyanwa ndikude le necebo likaThixo. Haleluya. Kodwa ngothando lwakhe wandibuyisa. Haleluya. Ndiyawabulela ke amandla kaThixo banam ndisasindisiwe. Haleluya. Zininzi ke izinto ezenzekayo ngoDisemba, kodwa ndibulela uThixo uba mna bendikwixesha lomthandazo. Haleluya. Ndibona ontangase bayajekula, banalaa nto uba bazawuphinda babuye ngoJanuwari unyaka omtsha kuripento, kodwa ndambona uThixo eyinceda impilo yam. Haleluya. Endinceda even though bendisiva ubana I'm struggling a little bit kwizinto ezithile that are around mna, kodwa ndibulela nje kuThixo yena ebeye waba yicomforter kum. Haleluya. Haleluya bangcwele. Ndaphinda futhi ndisenkonzweni yokuthandaza kanjalo noba i-21 days, then enkonzweni yam kwaphinda futhi kwabakho enye, ndaqonda uba ndiphela imandla, ndiyajoyina kuba kusithiwa yinkonzo kaJanuwari phaya eKhayelitsha. Haleluya. Xa before ndijoyine ndaphinde ndava iindaba zoba hayibo, usister wam, ucousin ya sister yam ke, thina ekhaya ayikho into ekuthiwa cousin. Haleluya. Sikhule sonke. Haleluya. Endlini eyi-one, sikhuliswa ngugogo, so besazi uba sizii-sisters and brothers. Haleluya. So isister yam ke le eRhawutini ke. Haleluya. Ndiye fumaniseka ubana ibihambile ke, then uhamba ezi zinto zomhlanga ngoba ungumntana nje oziphethe kahle nami endiziqhenyayo ngaye. Haleluya. And uyasithanda nesikolo, so ebehambile ke emhlangeni. Bathe xa bephumayo beyothenga after kugqityiwe ukwenziwa yonke into, then baphuma, xa bephuma beyothenga kwenzeka ke bangcwele ubana babanjwe ngabantu bebathathu, babadlwengula. Haleluya. Iye yandikhawulezisa laa nto, yandihlisa kakhulu, ndaqonda uba ndinako ngoku ingathi ndiyathezeka kancinci. Haleluya. Kodwa ndaphinde futhi ndaqonda uba uThixo, as long as ngoba ebelimele. Haleluya. Ndaphinde ndanento yoba uThixo umsindisile. Haleluya. Inintsi into engeyenzekile engenye. Haleluya. Ndiyambulela amandla kaThixo naxa ndimva efowunini ingathi nokuyichacha bhetele. Haleluya. Ngoba le nto ibimlimazile labo. Haleluya bangcwele. So ndiyambulela kakhulu uThixo uba eye wamkhusela, wamprotecta, even though bebecinga bazogqiba ngaye. Haleluya. Ndiyabulela ke Thixo, noba ndiyabulela ke noThixo uba endigcinele ifemeli yam yonke. Haleluya. Akhange ke kuthiwa kukho ubani ogulayo okanye oshiyayo. Haleluya. Ngamandla kaThixo ke bangcwele. Haleluya. Akungomandla amntu. Ndibulela noba ndipasile noba bendisoyika nje. Haleluya. Ngokuba haleluya bendistruglisha kakhulu bangcwele. Ayi ufunda, ayi noba ndafunda imaths. Haleluya. Ngoba nje bengathi ndiyastressa kancinci. Haleluya. So ingase ke mna ke ndihlale nje ndilele. Haleluya. Ngoba bendivele ndilale, ndithi sendiyiphethe incwadi ndilale. Nangoku bese ndithe kumama, hayi ke sisi, zawukhangela. Ndiyokhangela umsebenzi mna, andiyazi into ezawuphuma, haleluya. So xa ezivela ndafumaniseka uba ndizipase zonke futhi ndayinakakubi, haleluya. Hayi, ndabe ndaqonda uba hayi ke ngoku andikho that excited ngoba ndiyabona uba a-a akundimi apha, linyawo likaThixo ke elinyambe apha, haleluya. Ezinye izinto ke bangcwele uthi noba sezisenzeka uqonde kakuhle ubana iglory awuyithathi, haleluya, ngokuba nguThixo nje iyabonakala. Amen, amen bangcwele. Ndizocela umama uBongwe azithandazele umgqi. Baba, egameni likaYesu Kristu, wasenza sabatha. Thixo wethu onamandla wonke. Aba Nkosi, abantwana bakho, Thixo wethu onamandla. Bengqina ubukhulu bakho, Nkulunkulu wethu oyingcwele. Yandisa, Thixo wethu onamandla, ubungqina ezimpilweni zabo. Thixo wethu onamandla, bakhona ke Nkosi abanye abangenyukanga. Thixo wethu onamandla, benabo ubungqina, Nkulunkulu wethu oyingcwele, kodwa bayoyika, Thixo wethu oyingcwele, banyuse ngenye imini, Thixo wethu onamandla wonke, ubanikeze, Thixo wethu onamandla, amandla okunyuka egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ubukhulu bakho ke Thixo wethu onamandla, abazigwagwisi nganto Thixo wethu oyingcwele, kodwa baphakamisa ubukhulu bakho Thixo wethu onamandla, ngoba uyazukiseka Nkulunkulu wethu oyingcwele, egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you. Hallelujah. Hallelujah. Sis oh kuthiwa uSunday school une item azozosihlabelelela yona. Hallelujah. Abanangoma ndizakonyusa. Hallelujah. Hallelujah. USunday school ke uzoza ngaphambili. Hallelujah. Baba, siyabonga konke okwenzileyo nalokho kunye okuhlokuzayo. Baba, siyabonga, siyabulela nalokho kunye. Baba, siyabonga, siyabonga. Haleluya. Jesus. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwam. Ungizungezile, ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwam. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwam. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwam. Uyangihlolisisa, uyangazi, kuhlala nokuvuka kwam uyakwazi. Uyangihlolisisa, uyangazi, kuhlala nokuvuka kwam uyakwazi. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwam. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwam. Jesus, owagcina izandla. Haleluya. Haleluya. Hayi, masiwaqhubele izandla wokugqibela. Haleluya. Haleluya. Siyani emnikelweni ke. Haleluya. Sizonikelani Jesus. Haleluya. Yebo Nkosi yami, siyabona. Yebo Nkosi yami, Yebo Nkosi yami. Ndiyakuthanda, ndiyakuthanda. Yebo Nkosi yami, yebo Nkosi, ndiyakuthanda, ndiyakuthanda. Yebo Nkosi yami, yebo, ndiyakuthanda. Thixo woThixo, uphakeme simakade kakhulu, wethembekile emihleni yonke. Sibona ngonjengawe ezintweni zonke, sibona ngofana nawe wena wedwa. Wehlukile, unamandla, unomusa. Amazulu Thixo wethu athembe wena, nathi simakade sithembe wena. Sinalo we Jehova elinye ithemba ngaphandle kwakho, moya wenyaniso ekuseni. Nkulunkulu wethu ophilayo, sizobabaza obakhulu ekuseni, sizophakamisa wakho amandla, sizonqula wena, sizodumisa wena wedwa ekuseni. Thixo, sizokhonza ekuseni. Nkulunkulu, sithi uphakeme kakhulu, awulinganiswa, awufaniswa nanto. Egameni likaJesu waseNazaretha, uzuko Thixo wethu lolwakho, udumo, ibheki, isibongo zezakho Thixo wethu, ziyakufanela. Ngegama likaJesu waseNazaretha sithi phakama ke, hlumelo lendlu kaDavide, phakama njengoThixo. Abanye baphakamisa iinqwelo zokulwa, abanye amahashe, kodwa ekuseni sizophakamisela kwigama, ekuseni sizophakamisa ubukhulu bakho. Sithi umkhulu simakade, awulinganiswa, awufaniswa. Thatha indawo yakho ke Thixo ekuseni. Bayingcwele masimkhwabeleni bayingcwele. Oh, thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Singahlalani phansi bengcwele. Ekukhoneni kukaJehova. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you. We thank you, Lord. Ooh. Ah, yeah. Hallelujah. Shoo. We thank you, Jesus. Ooh. Hariba. Yeah. Ah. Thank you, Jesus. Ah, yeah. Hallelujah, hallelujah. Ah, Uyingcwele, siyabonga, siyabulela. Woo! We thank you, Lord. Yeah. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise the living God. Praise the living God. There is power in the name of. There is power in the name of. There is power in the name of. Healing in the name of. Victory in the name of. Hallelujah. Sithini Jesus. Sithini bangcwele cela siphakameni. Hallelujah. Abangakwazi bangaphakama. Hallelujah. There is power in the name of. There is power in the name of. Healing in the name of. Victory in the name of. Peace in the name of. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is with us. Emmanuel. The Lord is with us. Emmanuel. Kunje nje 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 kwenzekani. Kunje nje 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 kwenzekani. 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 Hallelujah. Singahlali ngaphansi Abantwana bandibulise. Mama wethu umpostile ndiyabulisa mama ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ndibulise koomama phaa, ndibulisa, andikwazi uqala umama uGwebane, ndibulisa utata uGwebane, haleluya, nomama uGwebane, haleluya. Ndiyabulisa egameni likaJesu, ndibulise mama uMcaciso. Ngelihle igama likaJesu waseNazaretha, ndibulise oomama phaa ngasemva, ndibulise oomama uNdude, ndibulise utata uMagoda nomama uMagoda, ndibulise umama uMpongo, ndibulise umama uMcholweni. Ngelihle igama likaJesu waseNazaretha, ndibulise osisi bonke, ndiyababulisa ke abantwana beSunday school ngelihle igama likaJesu. Ndiyabulisa ke kumama umntu esaningene nabo phaa ngasemva, haleluya. Sizawumane simshiya ngoba ulingana nabo phaa ngasemva. Ndiyabulisa mamam ngelihle igama likaJesu waseNazaretha, ufole nabo bangcwele, lingana nabo, haleluya. Ndiyabulisa ke, andizutya xesha ke, nibona ndithetha nje labangcwele, haleluya. Sizawukhawulezani nje siyeni ezincwadini zethu, ndizawufunda nje ndihlale phantsi, haleluya. Mama uPeter ke bangcwele omile kule ndawo, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu, uyayinceda ke bangcwele impilo yam ntsuku zonke. Ndibulela amandla akhe nangoba ndimile kule ndawo, ayingawo wam amandla kodwa kungawa wakhe amandla, haleluya. Kunguye ke othandile bandime kule ndawo. Ndiyambulela ke uJehova nangeli thuba ke ndiliphiweyo ke umama uba ndime kule ndawo, haleluya. Ayikho nto ke into endingcono ngayo kunabanye abantu, akho nto ndibhutele ngayo, haleluya. Bathi inye ke into endiye ndiqhayise ngayo, haleluya, ndiye ndiqhayise ngoYesu kuphela, haleluya, ngoba kuthiwa masiqhayise ngayo iNkosi yona, haleluya, haleluya. Bangcwele, uyinceda njalo ke impilo yam, endleleni yam yonke ndibona ubuhle bakhe, haleluya. Ezinye izinto nje ezingantlanga andizijongi nozijonga, ndijonga nje ubuhle bakhe, ndibona ubuhle bakhe ntsuku zonke, haleluya. Sisezawuya ke ezwini, ndihlale phantsi. Eyi, siyatata phaa kwincwadi eqhelekileyo kakhulu yendumiso, haleluya. Iqhelekile, iqheleke thuba loba ezi ndumiso zizo ebesikhula ngazo, sizitsho sizitsho sizinkenteza, kodwa zingenaminingi kuthi, kodwa lona izwi lenkosi linento elitshoyo, haleluya, ngoba lonke ilizwi likaJehova.